بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, цул тӀаьхьа вай васвасатах лаьцна вай хьахдича, васвасат бохург Ӏарбойн дош ду, Ӏарб маттахь цунна шайтӀано, жино дага хӀуманаш тиссар, ахьа деш долу ламаз дохадар, тӀаккха ламаз тӀехь хьо вицвалийтар, иштта маьӀна долу цуьнан. Дала кхоьллина долу халкъаш юкъахь, Дала адамашна юкъахь Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш, бусалбанаш а кхоьллина, иштта цу юкъахь керстанаш а хуьлу. Жинашна юкъахь, адамашна юкъахь санна, тӀаккха Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба жинаш а ду, керста жинаш а ду, оцу бусалба жинашна юкъахь Ӏеса жинаш а ду. Ткъа Дала кхоьллина долу шайтӀанаш а, уьш а Далла Ӏеса хуьлуш кхоьллина ду. Цундела Дала Къуръан чохь муха аьлла аьлча, Дала ша адам кхоллавала аьлча, Суратул-Бакъаратехь билгалдаьккхина ду иза Дала Къуръан чохь. Маликаша аьлла, Дала Деле: «Тхо ахь хьалха кхоьллина а ду, тхо хьуна муьтӀахь а ду, тхо хьуна Ӏеса хуьлуш дац, ахь адамаш хӀунда кхуллу, кхидолу халкъ хӀунда кхуллу ахь?» аьлча, Дала царна жоп делла: «إني أعلم ما لا تعلمون», шуна ца хууш верг хууш ма ву ша аьлла, Дала вай адамаш кхоьллина. Вай адамашна юкъахь тӀаккха бусалбанаш ду адамаш, керстанаш ду. Оцу бусалбанашна юкъахь Ӏеса нах бу. Оцу Ӏесачу нахана а, оцу бусалба нахана а шайтӀанаша а, жинаша а царна дага хӀуманаш туьйсу. Пайхамар боху шен хьадисехь: «يأتي الشيطان أحدكم», шух цхьанна тӀе шайтӀа тӀе а деана, оцо цуьнга хоттар ду хьуна, цунна дагатасар ду хьуна боху: «من خلق كذا ومن خلق كذا», хӀара хьан кхоьллина ду техьа, хӀара хьан кхоьллина ду техьа аьлла, и стаг галваккха мекарлонашах, иштта цхьа мекарло некъ хир бу иза, и дагатасар ду хьуна боху, и дагатесча, оцу стага эр ду: «ХӀара Дала кхоьллина, хӀара Дала кхоьллина», аьлла. ТӀаккха иштта шайтӀано и галваккха, хӀара а Дала кхоьллина, хӀара а Дала кхоьллина бохуш, Дала кхоьллина долу хӀуманаш дийцийтина, тӀаьххьара оцу шайтӀано хоттар ду хьуна боху: «ومن خلق ربك», тӀаккха хьан Дела хьан кхоьллина аьлла, и галваккха хоттуьйтуш ду оцу шайтӀано и адам галдаккха. И санна болу болх хьайна тӀехӀоьттича, «فاستعذ بالله», хьайн «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» али, и дешнаш алалахь, Дала и шайтӀа хьуна гена доккхур ду хьуна боху. Вай Дела хьехавар вай дукха мел ди, вай алссам Дела мел хьехави, шайтӀанаш гена довлуш ду. Делахь Дала кхоьллина долу шайтӀанашна юкъахь, жинашна юкъахь а Дала шайна ницкъ белла. Дала ницкъ белла ду и шайтӀанаш, жинаш. Пайхамара шайтӀанийн хьокъехь хӀун аьлла аьлча: «إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم». И шайтӀа Дала кхолла а кхоьллина, оцу шайтӀана Дала ницкъ белла хьуна аьлла, адам зе, адам цуьнга зейта, и шайтӀа адама цӀий лелачухула хьан дегӀа чухула лелаш ду хьуна и боху. Дала вай кхоьллича, вайна юххехь маликаш кхоьллина, вайна гӀо дайта, вайна диканиг хьехийта, вай лардайта вочу хӀуманах. Дала вайна тӀе шайтӀанаш а тесна, оцу шайтӀанашка, Дала тӀетесна долу жинашка а вай зейта, вай галдовла я ца довла хьовса. Иштта вай Дела алссам хьехавича, тӀаккха вайна шайтӀанаш гена довла, жинаш вайна гена довла. Вай ламаз дечу хенахь вайна ламаз дицло, моссаза бисмал дешна техьа, моссаза эттӀаг дешна техьа, хьалтаӀар, охьатаӀар нийса ду техьа я дац техьа олий. Ӏусман бин Абил Ӏас бохуш, пайхамаран асхьабех цхьа сахьаби хилла, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна. Цо цхьана дийнахь пайхамарна тӀе а веана, далха дина: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, ша ламазе хӀоьттича, шен новкъарло хуьлу оцу ламаза тӀехь, вицло ша, вицло я бисмал кӀезиг доьшуш, совнах доьшуш, эттӀаг тӀехь галволуш, доьшуш долу аят тӀехь галволуш, и болх хуьлу шена», аьлча, пайхамара аьлла цуьнга: «ذلك شيطان يقال له خنزب». Хинзаб олуш долу шайтӀа ду хьуна иза, и иблисо шен эскарна юкъахь билгалдаьккхина, ламаз деш волу стаганна новкъарло е аьлла билгалдаьккхина, шен цӀе тиллина шайтӀа ду иза, Хинзаб цӀе а йолуш. И шайтӀа ду хьуна хьуна новкъарло еш дерг. «فإذا أحسسته», оцо хьайна новкъарло еш хьайна тосаделча, «فاستعذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алахь, «واتفل على يسارك ثلاثا», кхузза аьрру агӀора «тфу, тфу» али, кхузза иштта иза алахь, и аьлча, оцу балхах Дала и хьуна жин, и Хинзаб шайтӀа гена а даьккхина, дӀацӀанйийр ву хьо аьлла. Дала вайна тӀетесна жинаш, шайтӀанаш дам ду, делахь вай Дела алсам хьехаварца и жинаш вайна гена довла, и шайтӀанаш вайна гена довла. Адам Ӏеса хилча, тӀаккха жинийн болх, шайтӀан болх са а болий, тола а толий, дӀахӀутту. Цундела вайгара Делан элчано лоьхуш дерг, Ӏалайхиссалату вассалам, вай зикруллахӀи, Дела хьехавар садаккхар ду. Дала оцу шайтӀан балех, жинийн балех Дала лардойла вай, ладогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.